Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Бонтӕ ивынц бонты, мӕйтӕ мӕйты, азтӕ азты, фӕлӕ нӕ ивы иу хъуыддаг. Ӕнустӕм нӕ зӕрдӕты баззад арф нуӕс судзгӕ ӕмӕ дудгӕйӕ. 16 азы размӕ ӕстӕм августы знаг судзгӕ цалхӕй ратылд нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ мах ӕрвылуысм дӕр уыдыстӕм цӕттӕ, алы бон дӕр нӕ уырныдта, не знагыл ӕууӕнк кӕй нӕй, ӕмӕ та радон хатт ма ӕрбатона нӕ арӕнтӕм. Абон Хуссар Ирыстон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейыл рӕстаг адӕм мысынц 2010 азы, нӕ бӕстӕйы цы стырдӕр тохтӕ уыд, уый фӕстиуӕгӕн чи фӕзиан, уыцы ӕдзард адӕмы. Августы ӕртӕ уӕззау боны халӕттӕ ӕрхъуласты нӕ алыварс, ӕрдӕгӕхсӕв фынӕй горӕтыл арт бандзӕрстой. Гуырдзыстоны ӕфсад ӕнӕауӕрдгӕйӕ алыхуызон хӕцӕнгарзӕй райдыдтой хсын Цхинвал, стӕй ма хъӕутӕ дӕр. Адӕм сӕ хъарм хуыссӕнтӕй лидзӕг фесты тар ныккӕндтӕм. Афтӕ райдыдтой нӕ тухийы бонтӕ. Не знаг чи у, уый мах уый агъоммӕ дӕр зыдтам, фӕлӕ ахӕм ӕнаккаг ӕнхъӕл, ӕвӕццӕгӕн, ничи уыд. Ӕстӕм августы райсомӕй Гуырдзыстоны ӕфсад ӕрбатыдтой, басыгътой парламенты бӕстыхай, басыгътой университеты бӕстыхай. Гуырдзыстон ракетӕтӕй райдыдта хсын Уӕрӕсейы фидауынгӕнӕг тыхты штаб. Знаг, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуыды кодта, ӕмӕ йын ацы хъуыддӕгтӕ рауайдзысты ӕмӕ батайдзысты. Фӕлӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгад нӕ бабыхста йе мбӕстӕгты маст ӕмӕ сӕрсӕттӕн цӕф фӕкодта агрессоры. Кӕд Уӕрӕсейы ӕфсад нӕ фарсмӕ балӕууыдысты, уӕддӕр нӕ адӕмы хъайтардзинад айхъуыст. Ӕрмӕст нӕ хӕстон лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ адӕм иууылдӕр, чи цы бынаты уыд, уым цӕсгомджынӕй ӕмӕ хъайтарӕй хӕст кодта, йӕ разы цы хӕстӕ уыд, уыдон. Сӕйрагдӕр рынчындон, дохтыртӕ, адӕмы удтӕ ирвӕзын кодтой тыхамӕлттӕй. Уӕззау операцитӕ арӕзтой ныккӕндты. Мзариулишвили Нана йе мкусджытимӕ иумӕ хӕсты бонтӕ арвыста йӕ куысты бынаты. Йӕ мысинӕгтӕ дзургӕйӕ уый цалдӕр хатт акалдта йӕ цӕссыг дӕр. Ныр цалдӕр аз рацыд, фӕлӕ йыл куы ахъуыды кӕны адӕймаг, цы тых уыд сӕ уӕнгты нӕ дохтыртӕн ӕмӕ сӕ бон куыд бацис ныккӕндты ӕдзӕллаг уавӕры операцитӕ аразын. Уыдон сӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ архайдтой ӕнӕдон, ӕнӕхӕлц ӕмӕ ӕнӕфынӕйӕ. С половины одиннадцатого после выступления ихнего президента мы уже разошлись все по своим комнатам. Угу. И заведующий отделением, Царство ему небесное, Бестаева Иван Пакратович, он постучался, заходит и говорит: «Нана, вставай». Я говорю: «Что случилось?» «Есть раненые, быстро в подвал». У нас операционные были расположены, мы вообще готовились, они были расположены на третьем этаже. Но ввиду того, что уже оттуда, со стороны Курта уже были, нас это обстреляли, то мы уже спустились в подвал. И вот там уже началось поступление раненых. Пока были наши раненые. Это с ближайших районов привозили. Потом уже, значит, русские, которые, да, да, потом они уже начали поступать. Их было много? Много? Да, много. Но в основном с летальным исходом. Из моих операционных сестер, она, я не знаю, когда она успела скальпель, от, это лезвие от скальпеля положить в карман. Я на нее смотрю, говорю: «Сема, зачем тебе это лезвие нужно?» «Не дай бог, если, говорит, мне, я прямо, если, говорит, мне сообщат, у нее мальчики были здесь, они приехали, если мне что-то о них плохое сообщат, я, говорит, хотела вены себе вскрыть». Сейчас уже мы отходили сколько времени от этого. А страх был? А страх, представьте себе, мы ничего не чувствовали. Ничего, вот работали, вот прямо вот как на автомате. Все, больной поступил, и все, отключаешься, и только идешь к этому больному. Я даже сознание над больным потеряла. Это и вот без воздуха, в подвале, естественно. И как меня выволокли, я прихожу в себя, я где-то в другом месте находилась. Насмотрелись. Стыр хъайтардзинад хӕстон архайдтыты рӕстӕджы равдыстой тагъды хуысы кусджытӕ дӕр. Цоциты Владимирӕн уыцы бон йӕ куысты рад уыд. Йӕ бинойнаг дӕр кусы рынчындоны, уымӕн дӕр йӕ рад уыд. Йӕ фырт та хӕцгӕ кодта. Ӕртӕ боны дӕргъы уый нӕ зыдта, кӕм сты йӕ бинонтӕ ӕмӕ цы уавӕры сты. Уырдыгӕй баластам Хъуылымбегтӕй иу лӕппуйы. Фӕзиани рухсаг уӕд. Афтӕ дарддӕр сылгоймӕгтӕ тынг тыхстысты, Кой подвал малыгдысты, кой подвал мамалиан лаваг нолуди. Бош сарысайкам, дәргәнен нолуди. Комалавой. Зиянтелос, шафтелос, дар нишолканан. Эринет мошерестам, эзер сойте Диана доктор. Мана ирнет ройдойхсен, эхсаме. Om összegte maltár nem, leurdám rajta Ase doktor csűnök udikó tarika tahterdam, tahter fészeftéztem, mert haudgérattam, mert vetterrencsömen csidöztem, miért balasztam orvám. Adom a jeferteztei, Vitexem, dikva bakhozken, dergenen csinálj. Wezzau şeftedernem, bir adı istedim, fekeszek ne adam خشدست فکسک در نه این نگه دکتری مران چه بانچه کنس آخم تایجودیش من نفرازست اینا با شده بود قوم تریست خود بولنسا فقط چه کنم من این مورد باشن تا دیست بولنسا ما باشن نوردم کن کن مخصوی Тагъды хусы кусджыты хсӕн уыцы уӕззау бонты уыдис Пухаты Заира дӕр, йӕ мысинӕгты афтӕ зӕгъы: Нӕ йӕ зонын, мӕ тас цы фӕцис, цы тых ӕмӕ цы ныфс бацыд мӕ уӕнгты. Телефон-то не уыдысты, ӕмӕ когда нам звонили, мы всегда выходили на эти вызова. Значит, в основном, где были эти обстрелы, на улице Победы, потом, значит, на революции там, значит, дедушка и внук Сэмбальдис и Трокита, а мамут, мы туда тоже выехали, но они были уже мертвые в этот период. Еще мана Горький, значит, как же его звали, это Раймага Коста, универмага, он его, значит, обстреляли этот дом, кровотечение у него было, но мы еле-еле его доставили в больницу. Наша машина тоже была прострелена. Вот 11-го нам на Хистар Курбашидис, 11-го, в одном захта. Кто хочет, я, например, осталась без ничего, потому что мой дом сгорел. Нам некуда было деться. Я, конечно, выехала тогда во Владик. Нӕмыгуарды бын дӕр сӕ хӕстӕ ӕххӕст кодтой цӕсгомджын ӕмӕ лӕгдзинадимӕ. Зассеты Элизавета дӕр уыцы уӕззау бонты йӕ куысты уыд. Хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ йемӕ уыд йӕ мад дӕр. Я с мамой дежурила, мама вторым курсе. Выезжали Дмитриевой и шефи. Мама модовта с дом Никервичинаны, это было 8-го ночью, или 7-го на 8. Сильные обстрелы были, мадам, никому, никому дом захджа ношу дом. Манам ючес годи, Царство небесное, Джуева Инга, мовтам с дому шавджан. Не дам нечего терять, смохандам илдар бинун таиви. Масте з мамод банабуандеттан конечно, фалама мамод яха гуфта мадам. Дав лиште коршоттам з дамодеш аскума код бокашан. Мадам юмошет. Мана дуай дар рвстаманен шофер тауди чучи Виталик, тоже царство небесное. Если бы не Виталик, он и довез нас так, что на хстой два раза мы вернулись. Мана фаста махстой мама нолохтой сима и выбаршайдам на найзан и мошавчстам. Аседестам кое-как лагес сортом, как могли, оказали помощь мне, больница. О, и варсти он еще 8 лет где-то еще с этой. Помогли мы как могли, выезжали, кого там, кому там оказывали. Диспетчерские уже Инга, Джуева Инга у нас была одна прекраснейший человек. Майна зовтазан чумозам, момой топчон, там аройсам, занатох, сынчадзам, момозам, прямогушкот, шурима. Мы только зашли в диспетчерскую, махстен ройдетой, ма прямо навчтейтен алане колдеста. Ролыхдыстам швавдой коминолзеттом манан ис раздевалочный кабинет. Ма роздиволко ма болыхдыстам ивелдар. Ма нолзеттом швами туда нас начали стрелять. Стекот дарте гцл фалавдест ма ба мана хастастам подволма скури помощи бнай подволма. Умадастам ма ад марбошедаст итнама диадин уэф. Вова тоже его уже нету, Господи, рухсогу. Дуя хотом ма тонკოთადომ სანშ ტონკოთამას ფანდოგმა როლოხტან ზაღამას ლიტავდიმას ურსაიტაფიღატუნ სანურსაკასτα მამამ ყარქანა ბოლიჟდომ მოდომ რხიზეტ და მამანა პოდვოლმანა კუტო იველდარ ну конечно მროშუბოშუ კუტი მამოხნს ბრტნა კუტომ გნაში მუშესტუ ჯურდამ ნიჩინა ხასტი უმფაროშუბოშუ კუტი გურჟიო გოგჟორტუი Asti naurdigi laputa rokutui mana bokutui orxivma mana orxivma mana kutui urdам kutui рынчентдар дундарнам навди на тот момент ма скори марошедастам с Тосуева Майя царство небесное и Пухаева Залина მაჯოდი ზარუნდოდამ სვალატა მაზანდუნც ნოხასა მაროყოზდასტა ორხივე პოდვოლო ფალა ბლატავდესტე სკურია მაურდამ როყოზდასტა მასაურდიგი ხოსტო მანაურდამ ხსენ როიდეტუი ну конечно საიულნო ხოსტომ ბიჯი ლიტრუვითანდესტე ну кое-как мы смогли ваттар шедарчосна хасен чтобы помочь там и старики были и дети там были чтобы хотя бы вода у нас была и как-то хотя бы дать детям воду. Хӕст кӕм ис, уым нард сирвӕзгӕ нӕ вӕййы. Гуырдзыстон артӕндзаргӕ, судзгӕ цалхау куы ратылд нӕ гыццыл Ирыстоныл, уӕд сӕ ныхмӕ ӕрлӕууыдысты зынгхуыссынгӕнӕн службӕйы кусджытӕ. Нӕ хъайтар лӕппутӕ иу уысм ӕнӕфӕстиадӕй зылдысты горӕт ӕмӕ ӕввахс хъӕутыл ӕмӕ хуыссын кодтой, зынг кӕуыл сирвӕзт, уыцы бӕстыхӕйттӕ. Ройсум кубун кутто. Ват хажора ширистам исмен ойдар навитта нофтамай. Иу джиутай осло хойне агун ом нол кусуже пенсион. Мар ширистам ма одам дар нол фокутто ма оширистам пожорна. Иу машинон. Сужга кутто парламента удун дар дала оми инол яна хаста за джен удун удист парламента фаламох дар оскартом. Ма кобулу венгел угол иу штар хажор джуедис. ما هوی سردی ما اردن بوشستم ما اردن کفش ما دودم نروز ما لغدست ما رولچی در تخصیص ما گتسلش در تدر کم سردون در نورت توی فلایی منو مخن نکستافتم ما ویزو به کدماش دوردن خود ما باشو ما هوی خواستن کودتم همون دیتا корпустан мана قبولوونگ کرونچه корпуси ولی من ادرگی кинотеатр کمدی هوشرگی فاس هوی در هیات فیستو ولی یوگول ولا بیتای ما هوشران دستم مختار منم آجیو لپی در آمی دلم مشهوره با کده و قواوی در با فرشست ما هوی خواستن کودتم هفته هم نری یفتم موی آسفکستو فرفده بم کودتم بosinte dun Nikolo. Om yundar udistam om. Уже байдытты змантын, як бозыттам байдытты байдытты нам ди усилия. Юлда на композор час ди Юлда са отпуск дарай. Мана риафтом. Седьмое, конеккоты веройся мурзала, сазы парламента, вот чем мохнипсистам парламент. Росятанам диманам рожотты, нетедестам парламент, вия кришо кута юлдар сужга, мохёфтания. Мехоссуно куттам. Фычаг. Попиткано хорзети, охоссенай куттам, диккагапсел ко байдытта, адыл налтах куттам. Нӕлгоймагӕн уӕддӕр йӕ удыхъӕд Хуыцауӕй фидардӕр у, фӕлӕ куыд диссаг у ирон сылгоймаджы ахаст нӕ адӕмы цардмӕ. Августы уыцы тугӕйдзаг бонты Цхинвалы дзулфыцӕн комбинат иу уысм дӕр йӕ кусынӕй не рлӕууыд. Адӕм дзулцух нӕ фесты ирон сылгоймӕгты фӕрцы. Ацы ран чи кусы, уыцы рӕстӕг йӕ куысты бынаты кӕй реййӕфта, уыдон мах зӕрдӕты ӕнустӕм баззайдысты хъайтартӕй. Сылгоймӕгтӕ цехты куыстой, нӕлгоймӕгтӕ та сӕ горӕтмӕ ластой ӕхсты бын, цӕмӕй хӕдзарӕй рахизӕн кӕмӕн нӕй, уыдоны хормагӕй ма баззайой. Фыццагдӕр мӕ зӕгъы фӕнды мӕ иумӕ дыууӕ мысинаг не стут бирӕ мысинӕгтӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнӕн мӕ фыццагдӕр хӕцыди мӕ куысты хабар, мӕ адӕмы бавӕрын, мӕ куысты куыстмӕ кӕсын. Мӕ куыд нӕ бон уыди, афтӕ скодтам. Уым айдагъ Шхуырбаты Вадимы заслугатӕ не сты кӕнӕг Куымӕридтаты Лена кӕнӕ Буджиты Вадимы главный инженер, главный механик Кайран Матур. Уым коллективӕн сӕхи ахаст дӕр, сӕхи патриотизм дӕр йӕ хъуыддаг скодта мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ Гӕззаты Павликы хуызӕттӕ, Лолоевайы хуызӕттӕ, Мамиты чызг, бирӕ Тъехты чызг. Абон цӕфтӕ гӕнӕнимӕ кӕйдӕр ныхасӕй ферох кӕнын, фӕлӕ сӕ уынды мӕ зӕрдӕ ус адӕмы адӕймагдзинад, уыцы великий хъуыддаг, уыцы ӕгъдау рох нӕу мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Уӕлдай ӕхсызгон мын у, мӕнӕ нӕ куысты иумӕ дыууӕ нӕй, фӕлӕ массовый характер куыд фӕхонынц, ахӕм патриотизм кӕй равдыстой, уый. Ӕз абон дӕр буз дӕн ус адӕмӕй, мӕ цӕм абон дӕр кӕсын уссӕстӕй. Мӕнӕ куыд чыбырдзырдӕй зӕгъгӕ, мӕнӕ ашкалик уже нымайын куыд ирыстӕг бинонтӕ стӕм, афтӕ иу ус ахаст мӕн мӕнӕ. Мӕ тынг буз дӕн ус адӕмӕй. Се мкусджытӕй иуӕн хӕсты фыццаг бон фӕмард йӕ фырт. Диссаг куы нӕ у, цы тых разынд фыды зӕрдӕйы, уӕддӕр йӕ куыст нӕ ныууагъта. Цхуырбаты Вадим комбинаты директор ын куы загъта, зӕгъгӕ, дӕ хъӕуы ацӕуын хӕдзармӕ ӕмӕ дӕ зианы хабӕрттӕ бакӕнын, йӕ дзуапп уыд ахӕм: Ӕз мӕ хъӕбулы нал раздахдзынӕн, ам пайдадӕр дӕн мӕ адӕмӕн ӕмӕ кӕронмӕ уыдзынӕн уӕ фарсмӕ. Зыдтон, что йӕ лӕппу фӕмард. Зыдта йӕ. Фӕлӕ ӕз мӕхи не вдыстон, хъавыдтӕн куыд мӕ нафтазӕн, ӕримозӕн. Знон нӕ мӕм дӕр фыдызгъӕлдыди мӕ зӕнджын исизӕн, истохӕрӕн. На самом деле, нӕдӕр мӕм хӕрысыди, нӕдӕр нозы, фӕлӕ сӕмӕй дӕр ӕфтазӕн отходами ссарун куыддӕр мӕ. Ава куы нӕ дам, мӕ дам, ам ныстымӕ. Ӕз афтазӕн, Павлик куыддӕр сӕмӕ дам мӕ фӕрсы, систа фехъуыстай. Мӕзын хӕст у мӕзын дӕр, сӕмӕй дӕр хъуамӕ бафӕрсуыдзӕн дӕ хабӕрттӕ. Мӕ лӕппуйы тыххӕн дам. Ну, иутӕ дам афтӕ журы, дам нал и, иннӕтӕ дам афтӕ, устӕггӕ дам уже уым нал уыди. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ фӕрайзастари, куыд зӕгъун. Это за Хуыцау зӕгъӕд, афтӕ у, фӕлӕ ӕз уже точно зыдтон, что нал и лӕппу, и нальчик нал и нӕтӕ рухсагӕн мӕ разы схъомыл иу сыхы сӕрдыстӕм мӕ. Афтӕ зӕн, Павлик нал и мӕ Уже ныхас ашыди, дарддӕр йӕ тонкаста бирӕ эфир шизапалымӕн. Афтӕ зӕн, чома сыхы дам базилӕм зӕн. Мадам куыстмӕ чиркӕсчени. Мӕхимидӕг, хо. Шей зӕгъун Ӕри ам кӕсджытӕ ӕвдисӕн мӕнӕ Буджиты Вадимы сӕумӕ, уӕдмӕ ссыди Георгиевич, йӕ сӕрӕнбон бирӕ, мӕнӕ нӕ главный механик. Мӕ Павлик афтӕ, мӕ лӕппуйӕн дам, ӕз уже нишол баххуысыджӕн. Фӕдам, куысты лӕудженимӕ дам, адӕм ноджы стыхстысты, мӕнӕ куыд загъта, спаник адӕмы джысты. Бирӕ ис дзурӕн, 2010 азы август нын цы дудгӕбӕттӕ ӕрхаста, уыдоныл, фӕлӕ уымӕй фылдӕр та дзурӕн ис нӕ адӕмы хъайтардзинӕдтыл. Ахӕм рӕстӕг ныл макуал ӕркӕнӕд, фӕлӕ хам рабӕрӕг вӕййынц ӕцӕг патриоттӕ, Ирыстоны уарзӕгой хъӕбултӕ. Стыр хъыгагӕн, уыцы уӕззау тохты фӕмард нӕ адӕмы хуыздӕр хъӕбултӕй дӕр, йӕ удыл чи нӕ бацауӕрста ӕмӕ Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрвӕлтау мӕлӕт чи равзӕрста. Бирӕ фӕмард сабыр, ӕнаххос адӕм дӕр. Махӕн нӕй бар, ӕмӕ сӕ нӕмттӕ баззайой рохуаты. Мах сӕ кой хъуамӕ кӕнӕм ӕрмӕст августы нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр. Цӕуӕм сӕ цыртытӕм, кӕнӕм сыл хъайтары зарджытӕ, фыссӕм сыл ӕмдзӕвгӕтӕ, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ сомбон зоной сӕ кадджын нӕмттӕ. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Дуг ивы, рӕзы ног фӕлтӕртӕ, фӕлӕ ӕнаивгӕ баззад нӕ удты хъӕдгом, кӕцыйы нӕ байгас кӕндзысты ӕнустӕ дӕр.